Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Oy hala, ano ini? Si Paripuloy, kitaon gikan dire, nagapakadto sa balay ni Basyang. Upod niyang iapo nga si Paulo kag may dala sila nga gitara. Uy, anay kay wala si Parimiloy, do may plano ya si Paripuloy nga haranahan si Basyang haw. Oh, hindi mahimo ini. Kinahanglan, mahibalan ini ni Parimiloy. Ma-report ako dito sa iya. Pahibalon ko siya. Noy, ano na ginabit-bit mo? Lo, ginpahatag ni sa imo ni Lolo Puloy, oh. Ha? Hindi na lang ko galianay manugid kay Parimiloy, Nice Yaga. Nice Yaga. Uyat mayo sa akon, Jo. Oo, Kat. Abi mo ga? Ako na siguro ang pinakamalipayon nga lalaki sa bilog nga kalibutan. Ha? Ikaw mahirit ka naman. Hindi. Matuod ang ginahambal ko. Kag nga nakasiling ka man sina. Tungod, upod ko na ang babae nga pinakapalangga ko. Kag ang pinakanami, Ano? pwede na kita makapakita sa ibang nga tao nga magkaupod kita. Malipayon ako nga magkaupod kita nga wala sang ginatago. Kag bisan makita pa kita sang iban, okay lang. Ang importante, nagapalanggaanay kita. Amo, Ged. Hindi na pagpaminsarang ihambal sa ibang nga tao. Kay balo ka, kutob may hambal ang tao. May ihambal gina sila. Oo kami hambal sila mo. Tarso ka, Ged, no? Oo malipayon na abi ako nga magkaupod kita. Ang sang una nga hindi naton mahimo, subong pwede na. Pero okay lang bala sa imo, Kat? Nga, no? Nga makita kita sang iban nga tao. Hindi na bala pagpaminsaray na. Ang paminsaron mo ano, kung paano kita makapamahaw o makatipid. Lugayon ko ni Mayo. Abaw ka nami siyang kape ko ho. Ay abaw ka isog. Do kaya yagid ko ipaglaban sini. Pilingon. Are, bao, kanamit. Kag sa burusyo. Ang gusto ko nga dahan nga kape, ang kwan, makapiling siya. Pero ang naindian ko naman nga kape, isa lang. Ang kapigaduhon aga. Uy hala, para si Mas Kubado, gapakadto di ho. Ay, tuloy yo. Ay, Mas Kubado, ari kagali. Uy, ano nang gintago mo sa likod mo man? Ha? Wala. Kinanglan, hindi makita ang kape ko. Ay, kanugon. Yahaw. Gusto ko tani mga pe, siling ko gidaw.
Ahay, kapangapihon kagid gali Mas Kubado. Oo, Ate Aryo, ang kape imo na lang ni. Ate, baw, salamat di Lolo Ilyong. Hulog kagid sang langit. Bayaran mo ni ha. Ba. Ahay, Joke lang na Mas Kubado Ote, nakapangaluyag ka na kay Rose? Nahambal mo na ang ginsugo na mo ni Parmiloy si imo? Ano sa batya? Lolo Ilyong, Ano? wala tsansahaw. Wala naman sila ni John Roy, pero bakit hindi ako? Nga Mas Kubado, daw wala gid siya luyag sa imo haw? Ambot kay ginabato niya man ang tanan niya ginahatag ko. Ahay. Sige lang Mas Kubado. Padayo na lang. Kaysa dalayon nga tulo sang tubig sa bato, magahumukid ang bato. Kabay pa. Daw hindi ako makapati nga maghigugma ako sa subong sini. Sadto, daw mabuang ako kay Katkat. Tanan ni himuon ko para nga nahigugmaon niya na ako. Apang subong nakibot ako nga mas sobra pagid ang nabatsyagan ko nga luyag kay Christine. Nadumduman ko pa sadto. Sanggit pakilala sa ako ni Manang Alma si Christine. Ikaw si Christine Dilaw? Oo. Nice to meet you, Enrique. Daw nahuya pa ako apang sa kadugayon. Amat-amat nga nabatsyagan ko nga balangga ko na siya. Kag ang gugma ko kay Katkat, amat-amat nga nadula. Kag si Christine na perming akong ginapangita. Malipayon gid ako nga nakilala ko ikaw din. Malipayon gid ako katama. Migo na inoy, ari ka di gali. Oo, migo toy-toy. Gapong ko Di na si Migo Pitpit. Ato, nagupod kay Lolo Miloy. Diin to kuno sila makadtuhaw. Manakop man to kuno sila kalampay. Abaw, mayo ba? Nanikop sila kalampay. Oo. Tani nagupod tanoy no. Hambal ni Petpet, hindi na lang kuno. Ngahaw, Kay base, mangayo naman ta. balaan niya ba? Noy, Toy? hambal kuno nila. Mas nami kunong balatyagon sang nagahatag kaysa nagabaton. Oo, Toy Mas nami, gid ko nung balatyagon mo. Kung nagahatag ka. Tilawi binoy, hatagi ko. Ay ngaw. Para magtawhay ang balatyagon mo Pero, ang buot silingon sinatoy, nga kung nagahatag ka, buot silingon, nami mo balatyagon, kay nakabulig ka sa imo isiga pareho. Gusto no? Amo na nga ako. Gusto ko ya magdako ko. Sa pila ka adlaw mangin abogado ko. Aba? Nga gusto mo mangin abogado, Toyaw? Agud niya makabulig ako sa mga kubos. Si Rain gani ko no? Gusto ya mag-nurse para makabulig sa mga kubos? Si Pitpit, gusto ya mag-engineer para makabulig sa mga kubos. Abaw? Ikaw ya migunoy-noy. Ako?
Gusto ko mangin kubos para hayahay na lang ang buhay ko. Ay, abaw, paano magtawhay ang kabuhi mo? Kay pigado ka na gani. Hindi bala. Gusto nyo magbulig sa mga kubos o kung sa mga pigado? Te, ari na ko. Pwede nyo nabuligan kung gusto nyo. Pero, nagalibogid ba lang ulo ko, Noy? Nga to, yaw. Nga ang buhok, sa ulo ginay nagatubo, haw. Ate, alang-alang man na matubo sa kuko mo. Ay, naku, kagina pa. Ang ginaistoryahan ta, wala diri, wala dito. Mayo balaan mo. Mayo pa siguro, Noy. Makaon ta. Hmm? Hindi ko Sige na, makaon ta, Noy. Nano? Hindi ko gani. Sige na, makaon ta bala. Ay, nano man? Hindi ko gani magkaon, nanay. Bala pa? Nagsyaga. Nagsyaga. Oy, anong natabo sa guwa, Katkat? Hala, Lola, may nagapangharana. Ano? Sino? Ay, ito. Uy, hala, si Lolo Kuloy. Nag-upod niya niya nga ako sa Paulo. Ano? Pag-ibig ko sa'yo, ko lang ibibigay, pagkat ikaw lamang ang tanging kong mahal. Lumayo ka man, ako'y maghihintay, ganyan kita kamahal. Lumuha man ako nang dahil sa iyo, di ko magagawang magalit ng totoo, pagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko. Pag-ibig ko'y sa iyo. Ang aking buhay ay lagi nang masaya. Buhat ng tayo ay pinag-isa. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal. Asahan mong tunay, pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya't sana'y
ang pag-ibig ko ito. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko ito. Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo.